pada masa yang sangat lampau, jauh sebelum jalanan ramai dan gedung tinggi menjulang, wilayah yang kini dikenal sebagai Kota Bandung hanyalah lembah sunyi yang dikelilingi oleh gunung. Konon, ribuan tahun yang lalu, alam sedang membentuk wajahnya sendiri. Gunung-gunung berapi yang tidur dan terjaga secara bergantian membuat tanah ini menjadi tempat yang sangat subur. Ketika Gunung Sunda meletus dengan dahsyat, sebuah cekungan raksasa tercipta. Air dari hujan yang tak pernah berhenti mengisi cekungan itu hingga terbentuklah sebuah danau luas. Orang-orang pada masa itu menyebutnya Danau Bandung. Danau purba ini dikelilingi hutan rimba yang lebat. Kabut tipis menggantung setiap pagi, dan suara burung terdengar bersahutan. Air danau begitu jernih hingga memantulkan puncak gunung di kejauhan. Beberapa hewan liar datang untuk minum, dan angin lembut berembus membawa kesejukan. Tak ada bangunan, tak ada pasar, hanya suara alam yang hidup. Namun lambat laun, danau itu perlahan menyusut. Alam mengalirkan airnya ke sungai-sungai kecil, hingga akhirnya danau itu mengering. Cekungan luas itu berubah menjadi dataran subur yang dikelilingi pegunungan. Orang-orang dari berbagai penjuru mulai datang ke wilayah ini. Mereka melihat tanahnya sangat baik untuk bercocok tanam. Airnya bersih, udaranya sejuk, dan langitnya cerah. Disinilah awal mula sebuah kisah besar akan dimulai. Sebuah tanah yang dulunya hanyalah cekungan sunyi akan menjadi tempat lahirnya sebuah kota yang kelak terkenal ke seluruh negeri. Belum ada yang tahu bagaimana nasib tempat ini. Namun, alam seakan telah menyiapkan panggungnya untuk sebuah cerita besar bernama Bandung. Setelah air danau purba menyusut dan meninggalkan tanah subur, kabar tentang keindahan lembah Bandung menyebar dari mulut ke mulut. Para pengelana dari berbagai penjuru tanah Sunda mulai berdatangan. Mereka bukan pasukan penakluk, melainkan petani, pemburu, dan penenun yang mencari tempat tinggal yang damai. Sungai Cikapundung yang jernih menjadi sumber kehidupan utama. Di sepanjang tepinya tumbuh pepohonan besar yang meneduhkan, sementara burung-burung kecil berterbangan di udara seakan menyambut para pendatang. Mereka mendirikan gubuk sederhana dari bambu dan daun rumbia. Perkampungan kecil pun tumbuh perlahan. Para lelaki mulai membuka ladang untuk menanam padi dan sayuran. Para perempuan menenun dan merawat anak-anak. Sungai menjadi tempat mereka mandi, mencuci, serta mengambil air minum. Setiap sore, suara tawa anak-anak bergema di antara pepohonan. Pada malam hari, api unggun menyala di tengah kampung, tempat mereka bercerita tentang mimpi dan masa depan. Lama-kelamaan perkampungan ini berkembang menjadi komunitas yang ramai. Mereka hidup selaras dengan alam. Gunung-gunung di sekeliling lembah dianggap sebagai pelindung. Sungai dihormati sebagai anugerah yang memberi kehidupan. Orang-orang percaya bahwa tempat ini telah dipilih oleh alam sebagai tempat tinggal yang diberkahi. Cerita-cerita tentang leluhur yang bermigrasi ke lembah Bandung pun diwariskan dari satu generasi ke generasi berikutnya. Di balik kesederhanaan hidup mereka, tumbuh harapan akan masa depan yang lebih besar. Tanah ini bukan lagi sekadar lembah sunyi. Ia telah menjadi rumah bagi banyak keluarga yang ingin hidup dalam ketenangan. Tak ada yang tahu, kelak perkampungan kecil ini akan menjadi cikal bakal sebuah kota besar. Bandung mulai bernapas sebagai tanah
yang hidup. Pada suatu masa, ketika kampung di Lembah Bandung mulai ramai, muncul sebuah kisah yang menjadi legenda turun-temurun. Konon, pada pagi yang berkabut, seorang sesepuh sakti bernama Empu Wisesa berjalan menyusuri Sungai Cikapundung. Ia dikenal sebagai penjaga pengetahuan alam dan penyatu kehidupan masyarakat. Dalam keheningan sungai itu, Empu Wisesa mendengar tangisan lirih. Suara itu datang dari arah dua mata air yang saling berhadapan. Rasa penasarannya mendorongnya untuk mendekat. Di tepi sungai, ia menemukan dua bayi mungil yang terapung dalam keranjang anyaman bambu. Bayi itu tidak basah sedikit pun. Wajah mereka tenang dan seolah membawa cahaya kecil yang berkilau di atas air. Empu Wisesa merasa ini bukan peristiwa biasa. Ia percaya bahwa alam telah mengirimkan tanda. Dengan hati-hati, ia mengangkat kedua bayi itu dan membawanya ke kampung. Bayi laki-laki itu diberi nama Jaka dan Wira. Seiring berjalannya waktu, keduanya tumbuh menjadi pemuda yang cerdas dan kuat. Jaka dikenal bijak dan penuh perhatian. Wira terkenal tangguh dan cepat berpikir. Orang-orang percaya mereka adalah anugerah dari alam yang akan membawa kemakmuran bagi kampung. Legenda ini juga menyebutkan bahwa dari dua mata air tempat Empu Wisesa menemukan bayi tersebut, muncul istilah Bandung yang dalam bahasa Sunda berarti sepasang atau berhadapan. Tempat itulah yang kemudian menjadi pusat kehidupan kampung. Cerita ini menyebar ke berbagai penjuru tanah Sunda dan menjadi bagian dari jati diri masyarakat. Di tengah kesunyian lembah, legenda itu hidup, mengikat masyarakat dengan alam dan tanah yang mereka cintai. Waktu terus berjalan, perkampungan di Lembah Bandung tumbuh semakin ramai. Tanahnya subur, sungainya bersih, udaranya sejuk, dan para penduduknya hidup dalam ketenangan. Di sisi lain, pemerintahan kolonial Belanda mulai memperluas pengaruhnya ke wilayah Priangan. Mereka melihat Lembah Bandung sebagai tempat strategis yang sangat baik untuk mengembangkan pusat pemerintahan dan perdagangan. Saat itu, ibu kota Kabupaten Bandung masih berada di daerah Krapiak, tidak jauh dari Dayakolot. Namun, kondisi wilayah Krapiak dianggap kurang strategis karena sering dilanda banjir dan sulit dijangkau. Bupati Bandung saat itu, Raden Adipati Wiranatakusumah II, memahami bahwa masa depan wilayahnya akan berubah. Ia mengambil keputusan besar untuk memindahkan pusat pemerintahan dari Krapiak ke daerah yang lebih tinggi dan lebih mudah diakses. Ia memilih sebuah kawasan di tepi barat Sungai Cikapundung. Kawasan itu subur, datar, dan memiliki pemandangan indah menghadap pegunungan. Para pekerja dan rakyat pun mulai bergotong royong membangun pusat pemerintahan baru. Mereka membuat jalan, mendirikan alun-alun, dan membangun pendopo. Pemindahan itu selesai pada akhir tahun 1808 dan awal tahun ke-1809. Lalu pada tanggal the 25th of September 1810, wilayah itu secara resmi ditetapkan sebagai ibu kota Kabupaten Bandung. Sejak saat itulah tanggal tersebut diperingati sebagai hari jadi Kota Bandung. Tidak ada pesta besar seperti zaman modern. Namun bagi rakyat saat itu, langkah ini
adalah awal dari babak baru. Kota Bandung mulai dikenal luas sebagai pusat pemerintahan dan kehidupan masyarakat priangan. Di balik keputusan itu tersimpan makna besar. Bandung bukan sekadar kota yang lahir dari rencana penguasa, melainkan hasil kesepakatan antara rakyat, pemimpin lokal, dan alam yang telah memberi tempat yang indah untuk tumbuh. Seiring berjalannya waktu, wilayah yang dahulu hanyalah lembah sunyi dan perkampungan kecil berubah menjadi kota yang hidup. Alun-alun yang dulu hanya tanah lapang, kini menjadi pusat keramaian. Pendopo berdiri megah sebagai lambang pemerintahan lokal. Jalanan mulai terbentuk. Rumah-rumah tumbuh di kanan dan kiri. Pasar menjadi tempat masyarakat bertemu dan berdagang. Sungai Cikapundung yang dahulu sunyi kini menjadi saksi perubahan zaman. Dari situlah denyut kehidupan kota mulai berdetak kencang. Namun bagi masyarakat Bandung, kota ini bukan sekadar bangunan dan jalan. Bandung adalah warisan dari alam, legenda, dan perjuangan. Mereka tidak pernah melupakan kisah Empu Wisesa yang menemukan 2 bayi dari mata air sungai. Mereka juga masih menceritakan bagaimana tanah ini dulunya danau purba yang berubah menjadi dataran subur. Legenda dan sejarah berjalan berdampingan membentuk jati diri kota ini. Bandung tumbuh menjadi kota yang dicintai banyak orang. Udara sejuknya, keindahan alamnya, dan keramahan penduduknya membuat siapapun yang datang merasa betah. Tahun demi tahun, Bandung berkembang menjadi pusat pendidikan, kebudayaan, dan ekonomi. Namun, di balik gemerlapnya masa kini, tersimpan kisah panjang yang dimulai dari air, tanah, dan tangan-tangan manusia yang bekerja bersama. Inilah Bandung, kota yang lahir dari pelukan alam dan dijaga oleh sejarah. Kota yang menyimpan legenda dan kenyataan dalam satu napas. Setiap sudutnya adalah pengingat tentang asal-usulnya yang sederhana namun agung. Selama kisah ini terus diceritakan, Bandung tidak akan pernah kehilangan jiwanya sebagai kota legenda di jantung tanah Sunda.